Lembaga pendidikan ring masa industri 4.0, kaaptiang prasida midabdabin SDM nganutin ring pabuat genah industri. Cihna saking masa puniki wantah antuk nganggén teknologi kecerdasan buatan. Ring masa industri 4.0 sané kacihnayang antuk sistem digitalisasi saha sarwa otomatis, nganggén teknologi kecerdasan buatan, majanten sampun nampek. Akéh sané durung séngah ring parindikan punika, nanging sampun akéh kamargiang ring kauripan krama. Ring widang pendidikan mangda taler maparidabdab, mangda sida nganutin panglimbak sané wénten. Ring masané punika, pamarginé majanten banget matiosan. Akéh pikaryan sané jagi kagentosin antuk teknologi kecerdasan buatan, nanging akéh taler selah usaha tiosan sané prasida kapanggihin. Manut pangurati pendidikan Bagus Ketut Loji, lembaga pendidikan patut midabdabin SDM ipun mangda anut ring pabuat industri 4.0. Kurikulum mangda kaselain malih, punika taler ring kawagedan samian angga taler patut kabecikang. Masa industri 4.0 kawéntenané dahat becik majeng sané seneng nelebang wirausaha. Kita harus menyesuaikan dengan kondisi sekarang ini. Oleh karena itu, apa yang diperlukan kita lakukan, menyangkut masalah masuknya tenaga asing ke Indonesia, kemudian terbatasnya lapangan kerja, jangan sampai kita dianggap mencetak pengangguran. Oleh karena itulah, di samping materi-materi pokok yang harus diberikan pada setiap program studi, harus diberikan kewirausahaan. Itu sudah dilakukan, ya, sehingga kita mengharapkan begitu dia menyelesaikan pendidikannya, dia sudah siap kerja atau siap membuka lapangan kerja, artinya tidak menjadi penganggur, gitu lah. Lembaga pendidikan kabuatang prasida digelis midabdabin angga, saha ngukuhang model pendidikan, mawinan sida ngasilang SDM sané sayuwakti nganutin pabuat pasar. Winata, Bali TV.